tere tulemast meie kõikidele euronõuetele vastavasse urritusruumi. Mina olen Tormi mesindustarvetepoest taru.ee ja kuna praeguseks ajaks on juba peakorja lõppenud, siis tahaks tutvustada teile neevurritamisega tähedalt seotud seadet, mille nimi on viilkoorija. Viilkoorija on siis nii-öelda revolutsiooniline seade kärgede lahti koorimisel ja selle on välja töötanud pea 1000 mesilasperega mesila omanik Juhan Uudera Soomest. Tema ettevõtte siis toodab neid viilkoorijad. Nii, selleks, et see viilkoorija kuumaks läheks, on meil kasutusel väike aurumasin. Töötab tavavoolu pealt ja siit siis tuleb aur voolikut mööda viilkoorijasse, läbib selle metallosa ja läheb lõpuks voolikut kaudu välja. Nii. Ja kärgede lahti kaanetamisel siis veel üks seade on lahti kaanetamise alus. See on roostevabast. Seda saab, selle laiust saab seadistada niimoodi, et saab nii langstrati laiust kui ka Eesti raami laiust laiusega raame siin lahti kaanetada. Ja sellest viilkoori ja seadmist veel siis nii palju, et tööpõhimõte on see, et kui kärjekahvliga meil on vaja kärgede kaaned niimoodi mehaaniliselt eraldada ja tekib siis kärjekaanetise vaha, siis viilkoori ja põhimõte on, et ta sulatab kärgede kaantesse viilud sisse. On piisavalt kuum, et vaha sulatada ja sellist vaha kaanetist traditsioonilise kujul üldse ei teki. Ja üks me siis proovime järgi. Kirasse. Masin käib. Rõitab. Panin ta just kokku, et esimest korda ise ka proovin seda. Siin on meil siis ilus täiesti kaanetatud kärg. Kärgede lahti kaanetamisel kasutatakse tänapäeval lisaks kahvile ka suurmesiniku poolt selliseid masinaid, kus siis lastakse raam läbi ja masin kaanetab, võtab selle need kaaned siis mehaaniliselt maha. Nende masinete puhul on päris tihti, eriti sellise raami juures ja kärje juures, kus kärg on suhteliselt õhuke, on see viga, et masin ei suuda neid kärgi täielikult lahti kaanetada. Jäävad sellised kohad, kus pärast tuleb käsitsi kahvliga üle käia ja see on teatavasti lisatöö. Viilkooriaga seda muret ei ole. Ma muidugi räägin praegu teoorias, et esimest korda praegu proovin seda, aga ma proovin. Nii, selline jälg.
järjekahvli töötamisel käsi väsib päris ära. Siin on mõnus, et ei ole mingisugust survet käele, lihtsalt tõmbad üle. Ja üllatavalt lihtsalt käib. Ma ei tea, kui palju see õige on, aga loodetavasti. Loodetavasti on okei. Okay. Võtta. Alles kujuneb. Nii, ja esimene kärg on siis lahti viilutatud. See on vesi kärg võib. Nii, ja teeme kolmanda veel, sest et mul on kolme raamiga meekurt. Nii. Järgmises videos vaatame, kuidas see meekurr sellega hakkama saab. Viil kooritud kärjega. Igal juhul võrreldes kahvliga koorimisega on see mesinikule ka lisaks, et ta on nagu ei ole nii füüsiliselt nii koormav on nagu puhtam. Mäkerda ennast meega. Nii, selline seade siis. Mesimesteril on siis Juhan Uudero ettevõte on siis väljatöötamisel samal tööpõhimõttel töötav suurem seade automaatse liini juurde kuuluv lahtikoorija, viilkoorija ja samuti on aurumasinaid saadavalt võimsamalt. Aga selleks korraks kõik. Neid kõiki tooteid, mida ma tutvustasin, on teil võimalik millega on vähemalt tutvuda ja neid osta mesindustarvete poest taru.ee. Aitäh!